Nah cening bagus Sang Prabu Kresna anake buka idewa cening ibu nyuaksa ragang sami udah cening bagus Sang Prabu Dwarawati anggan idewa rikalaning ibu ngwangun yadnya ibu nyuksrahang karyone kapening idewa cening dewa maka ya kemawinan kadia sampunike dua ninganggan idewa tos ning Wisnu Murti sane sampun prascat mapari dabdab peratnya nantuk mapari laksana nah kalau itu nyen idewa ngitungang tiadnyune pinake sang yaje mana cene mangdayatnya dumadik swece ide petaru nalar persida yadnyuni kelaksananya talar mangguh sane muas rahayu tuh cening dan kecaru baning biwadawa tur maning taler rikalaning yadnya sampun persida kelaksananya mangdetan persida antuk kegodan suwateking butuh kala nyentuh cening udah cening labdo karya dumadik labdo karya iyadnyuni persida waduh kelaksanayang tuh cening sang kesawa matur inggih riwus mangkane katuran sira Betari Kunti wanti ante matur posire kisawu inggih riwaune kadya sampunike pangadikan ide Nidia Kunti ne mangkin nyawis kewetenan ide Sang Prabu Kresna sing ratu prameswari maka daging penyawis ide Sang Prabu
kisah pasang tabe majeng ringanggan palungguh aratu biang agung lingsir tiangnya dia makut sagawan iening wenten tel pengandikan palungguh aratu kadia sampun purun parsanggem kadi titiang jageng ngelarang sane kesengguh urus susu aratu sarang putra ibu Durmaning mangde parside kesarenging antuk arin titian putrani puma kesami deuh sang panci pendawu magi antar tanah pebayon dumadet paraside memargi antar labde karya yadnyan ibu tecening tan kegodan antuk suwateking butuh kalenyen teceningnya panjang sami kaning mana sakenaler mangde parside pare panyak mangukin sane mawasto santi utawi damai paratu sampun puput panu mayo inggih nemangkin uning ayang titian ris sesampun puput mekadi pidabdab ide sang panci pendawu ketekaning itu di dia kunti ya banyak mangaya suabakti riwaune sampun puput muwing pidadab sang panci pedawu krauking betari kunti yagi nyangre karyuni nemangkin bausang titiang pare panyak dewa ratu agung uyak tipun gupuh ngaturang ayah dahating subakti dan mengitu padang lama napi malih nyen bausang titiang pare panyak ring indre praste rikalaningipun ngaturang ayah dewa ratu agung nenten ngetang rakina wengi cina drado ring sianuhun wantah kadia sampunike cihna bakti para panyak indra praste majang ringgis tinipuni teu sang panci pendawu ieu
sangop sangatna buat para panjak-panjak ring Indraprasta ngaturang ayah dahating Subakti ya. Serega besami padewasan was parap eri sesampune mak sami sampun jangkep tinganan wewangunan ring Indraprasta jadi nyangre karyune ne mangkin sampun kocap rawuh padewasane saneluwih punika